Happy birthday! Thank you! Happy birthday Yay to you! Happy birthday! Say Ate Bibi! Yay! Okay, sige. Unang sa siya. Ready? Yay. 1, 2, 3! Happy birthday! Happy birthday! Namo may kuan katong oh. Oh. Katong siya. Yay! Wow! Oh. Maganda. 1, 2, 3! Happy birthday! Yay! Kandila na lang. Pagpaka na to ang Ginoo para sa kinabuhi sa itong mga celebrants. As I give the life to Pastor Lenny for